Kubi hamzangmo nakarmung tongo kubi hamzangmo khairomung tongo jisi saya khlaifano nakarborigo abono hino kubi hamzakma phia o kubi hamzangmani bagaino paithago mokolni muktibo kalangan nangkhana abongkha khorongni hamzakma kothoma jiteste rumini puljani siming paithak jora noro angbai kranggai tongdi ang norni kising tusar okothoma na sanai tei norok ane channel katalanggai tongkha hingke subscribe like tei share khaina tapokdi hake puljani siming paithak jora kranggai tongdi hake norok okothoma khana mani yagulo bakha mungsa sakle wansong phaina hanai angkha khlayo hemni inke changlayana jiteste rumi pulla college noglai hamjanglai mani pulla furujala hinke obrenya nogui belai kheno bakha furjaka awni bagui ojala obri bai halok bonani bagui wanchuka tebo purpose khainani jaitokha phia khaire gengai tongo tamni hinke kabangma hamya wanchung phayo bini bokhorogo te saksak bakhawo koksao ang purpose khaimani yagulo boano rejected rok khaire kha anke boitang wanchung nai olokhe angno lajima singjaro gana hanai haipono bo obrenyo propose khainani jaitogui mang tongo but jora manyani bai feri thango pheba salcha hingke rumi saisung susuroke classroom wa asogui notes khlai tongmani phia ajora uno jitesh rumini arumino nugiriwo phia afruno jitesh bono propose khainani bagui bakha wanchungnao te rumini ganao trek sake makhang hilikma khai te kirima bai aboni loge mkhango muni jakhai bini ganao shederei thango phia ajorawo te ke bukrei ni jora boroknenyo hake jitesh propose khlairi orumino rumi bo brele belai khino naithago buibono kabang mano jala hamjangnai tongo hanai jitesh saimano haipano jitesh bo hamjagai tongmaba bobono finally propose no khairiwo haipano ajorawo rumi mongsafano salia siring ke tongai tongkha phia afurno rumini by objection classroom bo phai sokpayo haki jitesh bini kok sabai mane yagolo mungsa firomong manyani bai bo belai keno laji jakha te barani tepsake kotori thangpayo amoni yagulo jitesh belai no laji jakha te bakha baikha tamni hinba bini wanchoma haino ang thangma bagai olo jitesh okongno mang wanchogui laji jagai tongkha college thangbo bono nokha hingke makhang tisaragleya abo haingi tongkha abo haike salni saltam lai thangka phia salcha hingke bo saisung ke tongma jorao rumine bayab je khoroksa bono ring horo oi jitesh oro phaigradi hinai amono khana mane yagulo jitesh belai nu kiri jakha kunu mungsarok be engno honai abono tei bo kiri jakha tamoke ulo hingke bini dol sama haino bo thangka phia rumini rumi sa asukja classroom o saisung khai phia ba afro jitesh bano nogui riwi tebola si jago te aroni kutulei thangnani adona nayo phia ajora onorumi phacha khai jitesh ni yakno romiriwo te khorang te tei baike biang thangna naisa amsik dakti tongkhudi hine okongno sao ajora o jitesh ni bakha belai kheno legleng jakha te to butong thong jakha tamni hinba bini langmani puilla afro nombo amte hairoke feeling to phaijago afro ke boro asoklai kokro salaikya kokro salaite te boro bakha manai thango afro hingke boro jani bakhani kokro khulogoi sanani jengo afro rumi sao jitesh no I am sorry do angno ignore khaikya tamni hinba angno bui hai hine wanchumani phiaba angolo confirm kha je nang bui haya abo haike jitesh no sao laji jangmani khorang baike te jitesh kokfiram rikha aw angno jajago te angno ani location salamno muchungo nang saideman jefru nang koktai chafano bungya angui ang kotului thangfuru ni siming ang tongthogleya tamjani bakhao kabang ma wanchung phaikya mukthangni imang haike salai thangjak ma hai ngjakha abo haike borok tebo khani kokrok salayo te I love you hunai sawiriwo te rumi bo I love you tu hunai khoroksa bai te khoroksa nasiklai motom chupchake kapalo soi thaya sangni bagino angle no wanchoge ani hine slamka hanai jala sao boribo abo haike sawi borokani promise rok khailaibo tei jesik birman te hamya saya faipano
yakari thangi hanai kogrelayo abo haikeno borokni hamjakma chengmani ulo borok teruk ke kogdo rok nalai kogrok tebo sanani chengo walchokti rok cheting rok khlayo tei borok tebo promise rok khlailayo khoroksa bai khoroksa thia sangni bagino hamjak thangnai hanai abo haike nang borokni hamjakma kaham koreng keno tongo jora borok malayo berelayo abo haike mosangi tongo abo haike no borokni hamjakma bisisa lai thango rumi hinke aguli tongoi koloso poriwo aboni bagai salcha hinke Jites no call khlai sawo afo nang faide mano ani barawo hanai rumi sawo fia Jites okong no khna wei wana jago te kok fera moriwo kulu kokthai sa sake sajaya tangi inya sadi tamko ulo Jites sawo kulu tabuk roko kai jega sungni kene ke tongmani belai no jaya hora da phabai tam hinjak nai ulo sing dakte no kai jiglayana ulo dakte no jeng mol brum ne bagai kene ke tonglayana hanai rumi no sawo aboni aguru Jites bini bakawo mungkasuk sengmong phayo te kokthai sa sanani bagai khawo songai toniwo tamni hinke Jites haimano bini beri belai no stylish beri te tongmung rok philip falak abono nugui bo belai dawod jago aboni agulo salcha kok salai furo Jites sengo kulu promise khaji nengtine ano kobi kongno ma sanai tam sadi hene sawo hake Jites sawo kobi kongno sadi nang bui be tongjakte eba halo kereng jakte hene sengo manike norobuji sirita pia okong no khnawi urumi siring ke tongraka te saka afo anana karti te ano yakaraita thangdi angagi sia furu tongjaka haipona amte he tonglia nakari riti hene obri sawo pia Jites le belai kheno urumi no hamjako te borok ham aponi bagai bubini tomong rokno nakari riwo te sawo ako olo amte he taitangdi kaje sak jora nini sangno kothar ke toniti hini saka aboni yagulo talsa talni highlight thamuni yagulo Jites ni baya khoroksa bono akol khlai sawo tam nini berino ba bini barano kabang mano sala phai si thangle kisa bujokti rokni saka abono khonawi Jites bakawa hamiang jako te sawo botabu phano otomo sariako hini jole jago olo Jites bini berini foto viral angmarok bo nokha abono nugui baka hamiang jaka haipano obri ke waire wai nakar musano kap bai amte tongmung tongya ano nakari riti roknai haipano aw kubi hamjang tongba nakari mangri Jites waire wai no ulo borok kai jaklayo afru Jites hinke aguli wono sebuk manka te beri hinke house wai bungka fia borok basabete rok manjako abo haike borone hamjakma matanya hamari mane kahamno tongo Jites hinke aguli wo sebuk khlaimani ba jora hor ungu jora daktino phayo salcha hinke Jites bini office ne samung pai nogo ki filma jora bobini khoroksa baya bai narak jakha te bobini nogo tlang thangjago fia Jites rumi no call khlai sawo kulu angtini phaisa mangalaka tamni hinke ani bayabni aro samung nangai ma phaikya hin sawo urumi ba aw hene call tanai riwo ulo hinke bini baya khoroksa haino hai call khlayo abo hinke te keboya borongni baraganani borok daraklayo ta te sawo tamnoroni barawo salamangni maktham phaimano gulasa siniya khorogo tamonang borok hene call khai horo abono khnawi bobelai kheno joli jakha te dakte khai thangi sokoika te kubunya bobini brin tongmono afro thangi nogui kha aw jese hamjakhano jese nijini khani borok ungphano amte hai tomo hamiarok nugui sabole baka hamiang ya tongnai ba phiaba bomongja saliya bini langmani mol brum ni bagai mukti kupulong khai haksali thanani chaitogo te paithogo angno kobi hamjamani bising nakar mongka bangri khana te aboni bagino angse khlai kana hane wansuk jago aw okothoma amsono nsitam aw khoroksa kobi hamjangni borongni thani nakar mongka bang tongmano neng jesek fano saya khaiji nakarna ni phan tongo fia siti tei waire wai neng saya khaike abo nakana ni jukya te borongni tomo abo kuno dino selaya aw abo haino Jites na langmo bongkhana haipano kobi hamjagai bakaw beseke kosto mangkha abo bosinu no bujiwi mano puljana chimeng paithak jora naitongo bagai belekena hambai